Ithumwui ngason, ngachaili ithumwui ngasotnao khangatei zanghaokida rimeithuida, khikhala shapshi tuina teokha paokaphā hi kashuka hānglaga ishi Tangkhul tuina rāhaoke. I like to welcome our friends who are worshipping with us this morning. I would like to give a summary of my sermon in English very shortly. I'm preaching from Paul's letter to the Galatians, chapter 1, verses 1 to 12. Galatians chapter 1, verses 1 to 12. Primarily, it is about the sufficiency of the gospel. Paul preached to the churches in Galatia. Galatia is a part in modern Turkey, and he had preached the gospel. What is the gospel? The gospel is simple but deep and true. The gospel is this: Jesus Christ has made all of us children of God. There is nothing more that we can do to make ourselves as children of God. Jesus Christ has done everything. He has changed our status from being mere children, human beings, to children of God. We are no longer ordinary beings. We are children of God. We are more than children of billionaires or children of politicians. We are children of God. And we don't need to do anything to change that. We just have to accept in gratitude that we have been made God's child. When Paul left, after Paul left the Galatian churches, a group of preachers from Jerusalem came and told the Galatian Christians, accepting Christ and his gospel is not enough. You need to do something more to be counted as children of God. And this something more means you have to observe the laws of Judaism. You have to eat this, you don't have to do that. You have to observe these festivals, you don't have to observe that. In other words, in order to be fully Christians, you have to become a Jew. And remember, these are Gentiles. We are Gentiles, by the way, don't forget that. So this group that came from Jerusalem was saying, if you want to be counted as Christians, you should become Jews. It is just like saying, in order to be counted as Christians, we, those who are here, should become Kannadigas. Or if you are staying in Mumbai, you should become Marathis. If you are staying in Kolkata, you should become Bengalis. Accepting the gospel of Christ is not enough. You have to change your ethnicity also. Paul is correcting that mistake. He is saying that you don't need to become somebody else to be a Christian. Accepting Christ is enough. You don't need to do anything else. Because even if you want to do something by yourself, you really cannot. Because it is beyond our human effort to earn the grace of God. Freely it was given to us in Christ to become the children of God. Just accept it. There is nothing more that you can do. This morning also, we may be pulled in different directions by the forces of our modern society. Maybe one of the forces is saying you have to earn more to look like a child of God. Or you have to become more powerful to be children of God. Paul is saying through his letter to the Corinthians, that is nonsense. What Christ has done is enough. You don't need to become somebody else to be God's children. You are already God's children. You are valuable. You should be proud. You should be happy. There's nothing more that you can do. It is a gift. Accept that status in faith and in joy. Paulwui atamliya ithumwui atam thāda mobile hi maleisā, zan, nathum chili pamda khaleibing chi, atungwui akhon china mashākha window chi shungpai, jo. Khanukla khaleibing china mashākha shungpai. Kashāda leikha para maleimana. Paulwui atamliya pao hi phāngarokra jiakha letter eina sāngaroka, ithumliya pao phāngarokra jiakha telephone eina sāngarokdala, mobile eina sāngarokdala. Ana Galatiali leida khalei Vareshibingli pao phāngarokra jiakha chi atamliya mobile sā maleisāthui kida letter eina sāi. Kala Paulna letter kakapi hi eina ithumla teothāda tamkhuipai, shukhuipai kha leida khaleina. Paulna letter kakapi kaphok atam tharan chili, i khipāda kapida khalei khipāda, i Paulna kaji ana shenglāk eina haophoka. I sākhangatha Paul, identify sāi. Ithumna samkhuipai akha lei. Aruihon ithum mobile eina ngazekta kharok atam tharan hili, ili mi kachungkhana telephone rāya. Kha ishi Tangkhulwui kasham akha leida. Ili telephone rākha, ojā, i ana da mahaophokmada. Kha ojā, kathāda lei, i tangli marāpaira, o iwui shimshong marāpaira, iwui vang kasā sāmilo. Iya khipākhala phap mathārangda leila, ili telephone sāda khalei chi chang. Achāva iwui telephone chili ina save sākahai leiakha, Ojā Lovejoy na jiakha, awui number save sāhaokida ina yang chieina Ojā Lovejoy da theihao. Thākha Lovejoy li khararchan sāda khalei theipai jila. Kha Tangkhulnao hili khalei katongawui number iwui mobile li mazangthuida, marākha akhali nawui number chi iwui mobile li mazangsākha nana phone sākharā atamla, na khipākhala matheilaga, nana ngalāngda khararchan sāthuikahai chi iwui vang kateokha pharak tālāk jidala. Khipākhala kaji makathei chang, Bangalore eina kasā akha, shimshong eina kasā akha, Mumbai eina kasā akha, matheithuakida yang, yana phāmeithui jipawa rimeithuida, Ojā i Victor na, or Ojā i Singh na, Singh nawui number zangda lei, yang, kha ina example khuimida, yang, i Singh na, da kahāng chi iwui vang kathāda khararchan sāpaimana jila, Paulna rimeithuida kakapi atam tharan chili, sākhangatha Paul jikhala da, a khipākhala identify kasā hi, hi khamathā akhana. Kala awui haokaphok, chithi haokaphok maong chieina Paul hi maringphāmana kaji hi theikahaina. Galatianaobing hili a maringphāmana kaji kathāda matheipaikhala jiakha, khangachāva Paul hi chithi kakapili rimeithuida ana salām mikahai thili ningkashi tui mida a hi. Nathumwui vang ina atam kachida Varivarali ningshida lei da ningkashi tui mida. Kha Galatianwui chithi chili ningkashi tui mamimada a hi. Malungvāt kahaidala chang. Malungvāt haida ningkashi tui hi mamiphāthu jila. Galatianaobing hina makhaning tamkachithei hi khuisanghao. Athumwui mik shitkasang chi shimān kaji haokida Paul hi malungvāt haida awui khangachā let chithi kapikha ningkashi kapi chila makapila a hithāda ngalāngda kharar vāthuikahaina. Galatiawui churches bing hi aruihon Turkey li leida khalei, apamli leida khaleibing chili kahāngna. Ana rimeithuida chili vālakhana pao khamathā, pao kaphā hāshok kahai khikhala jiakha, Jishu Khristana okathuili rālaga, ringlaga, thilaga, ringluilaga, ithum saikorali Varivarawui nao ngasāngasakhaira kajina. Chi pao khamathāna chi. Chi tamchitheilaga a hi shim hanungkahaina. A shim hanungkahai thili Jerusalemwui eina Vareshi kaikha, kha Jihudiwui Vareshi kaikhana rālaga Galatianaobing hili, Gentiles naobing hili, nathum kachangkhat Vareshi sākaji jiakha Jishu Khrista mangli khuikasang china mashapmana, kha Jihudinao thāda okthui phalungra kajina wo. Nathum hoksā masai phalungra, Sabbath mayon phalungra, phanit chi yang phalungra, ishi Jihudina kasā thāda sā phalungra. Mayarnaobing ahui rim phalungra. Kajira, chi maningakha, chithāda masāakha, nathumwui shitkasang chi makashungmana da rātamchithei kahaina. Chieina Galatiali leida khalei Vareshibing hi khapunga pākahaina. Jishu Khristawui pao khamathā mang china shapai khi maningmala. Arui hi chong mi group akhana rālaga, arui ithum Jihudinao thāda okthuira dala hāngtamchitheilei dala. Kachipan mashungla. Kula shilai eina kachungchang hi Jihudi thāda sāra kajiwui tamchitheili khuisanglaga vākahaina. Chieina Paul hi maringphālākthu kajina. Paulwui maringphā hila maram akha leina. Theiran kaji mibing eina tangda Chithāda nguida tamkachithei chili kateokha vāzangkahai leikahaina. Example sāda Peter eina Barnabas. Peter hi Varivarana mikumoli michang makhaimana kaji Peter shanglāk eina theikahai da, Cornelius wui shimkhurwui khararchan eina. Cornelius hi Gentiles da. Chieina Gentiles bing eina ngasoda phasā pam, phi pam. Kha Jerusalemwui eina group chi rākhaleolaga, Jehudi thāda okthuira ko chi rākhaleolaga, Peter eina Barnabas hi ngacheelaga, Gentiles naoli mangasola ngathumthuihaoda. Ithum Gentiles naoli ngasopam sāsi jiakha, Jerusalemwui group china rālaga ithumli manuishihaora. Ini mai makānmana da. Peter eina Barnabas hi Gentiles naobing eina tāthuihaoda. Chieina Paulna chitheilaga maringphālākthu jina. Khisāda khamashung pao chili nani manganing jikhala, khisāda mili ngacheelaga maishihaolapai da nani yāmkhaikhala da. Paulna Peter eina Barnabas li Galatians wui akhum 2 chili zangda leira, maringphālākthu jina. Varivarana ithumli awui nao sāngasak haira. Pettigrew na Tangkhulnaoli khuikharā pao chi mashunglāka. Chili lāngda ithumna sālupkahai maleimana kaji ithumna khamayā mayāser leira. Kha ithumwui mirin hili marākakhali ithum otsak eina, chili pao kaphā sāngakhunghai chi mamashung vātdalei. Ithumna aruila sāphura kaji marākakhali ithumwui mirinli rāshokta. Ithumna matheila rāshokngasak jida. I hili tamda leilaga, college hili tamda leilaga, iwui shapshi ojā khani. Aniwui naobing hi college eina matāla shapshiwui naobing, foreigner naobingwui school akha leisā jina. Chieina khaleilaga school wui akhavābing china aruiya shapshinaobing mang maningla India wui naobing hila school li admission mihaosa kaji proposal rākahaina. Chieina iwui ojā khani ngachai chili akhanava ma, ithumwui shapshi school hili India naobing hila zangsak mayā jina. Kha iwui ojā akhana mamayā jina. India naobing hi khangazanfui, khatonfui, ithumwui marakhali mazangpaiphungmana kajida sāda akhana mamayā jina. Vareshi ngaseng senglala chang, thāda, nawui machu chi macharnāranglakha na makashongranga. Nawui lan chi, bank account chi mamathāranglakha na makashongranga. Nana church kāda khalei chi makashungmana, iwui church kashunga da kahāng ngavāda. Ishi Tangkhulnao, Naganaola, North East naola kachungkha hili pamda khalei. Ithumna kaphaningbaliya, Tangkhul Baptist Church Bangalore, Tangkhul Christian Fellowship Bangalore li leida khalei hi teokha standard vāthaida. Chieina chili mi zāda khalei paokaphā chiya maminna chieina church khangateili kāra kajila kha khalei leileihaida. Ithumwui ngachaili. Chithāhaiakha, chikathā attitude leihaiakha, Jishu Khristana sākahai chi mashapranga. Ithumla sāra, ithumla teokha sākhavai lei kajiwui attitude da. Paulna chikathā attitude chi correct sāda khaleina. Chi mamashungmana. Tangkhul Baptist Church Bangalore, Tangkhul Christian Fellowship, Ojā Somi Long, aja rāda lei thanlaga, malaikho kahaina Ojā Somi eina ashiwui kathānami kharāda lei, athumli church na welcome sāda lei, nathum saikorali kharā rākhami vang ningshilākra ji Ojā Somi, kala members bingli, member hāngngaida lei. Varivarawui paokaphā pangshap hi hilila samphangpai, fellowship chilila mathālāk eina samphangpai. Ithumna shapshiwui church fellowship hili vālaga samphangmeiya kaji chi maningmana. Mayangwui church li vālaga samphangmeiya kaji maningmana. Iwui theikhui akha lei. Paokaphā hāngkashok hi achichā ramwui marakli hāngkashokpa hi phaptāpaimei. Ithum Delhi kasāli marākali shapshinao honglaga Delhi church na seminar workshop kasā khuimida. Shimshongwui church kathānabing, mathālāk eina pastor evangelist wui kālaga. 2012 li aida ithum kālaga pastor bing china feedback khamei atam tharan chili, tamchithei athum chi, tamchitheilāka, phālāk eina tamchitheiya. Themlāk kahai mimanga, kha ithum phap matāmana, athumna tamchitheida khalei chi. Shapshinaowui kaphaning eina ishi Tangkhulnaowui kaphaning, tribal naowui kaphaning hi khangatei jidala. Chithāhaokida Vareshi ngaseng senglala, athumna tamchithei kha ithum phap tā, matākakhui khalei jidala. Imphal lila zipapamma. Shapshinao hung tamchithei ngasak, ithum phap matā. 2002 li aida Imphal li pamda leilakha, shiti ungda leilakha, ishi Baptist wui kathāna, American Baptist Churches wui kathāna, ana unglaga Bible study ungkhui jina. Ana tamchitheida khalei chi ithum eina tangda phap matālaga, i chi atamli i ojā sākahaina da. Kha ana tamchitheida khaleibing chi phap, ila nganālaga khikhala chi phap matā jidala. Chieina ithumwui ngachai marakli, ithumna marak akhali, i Tangkhul Fellowship lila mavākāmara, Tangkhul Baptist Church la mavākāmara, i thāda Mayangwui church li kālaga, Shapshiwui church li kāla phāmei kajipa hi, teokha nguida khalei akha khalei theiwo. Ina kahāngpa hiya, ithumna phāmei kaji maningmana ko. Kha athumna phāmeida kaphaning chi, athumli vākha ithum mi kashungmeida phaningda khalei chi, chi mamashungmana kajina ya. Nana athumwui fellowship li vālaga nawui manglā phazā chi mathālāk eina samphanglaga pera maleimana. Kha chili vāhaokida, chili zanghaokida, china phāmeida mahānglu kajina. Churches katonga hi, fellowship katonga hi ngaraichāsera. Nawui vang chākhamei, machākhamei leida khaleina. Chieina chikathā attitude chang, Tangkhul maningla i khangateili vālaga sākha iwui shitkasang kashungmei kaji hi Paulna correct sāda khalei ko yang. Shitkasang chiya Jishu Khristana aksida mikahai chi ngaraichāsera, chili ina extra sāleida, Shapshinao thāda kasā, Mayangnao thāda sālaga, Varivarā mangāli khuisangkhavai maleimana kaji hi Paulna hāngda khaleina. Ithum aja hili Khristawui paokaphā phanit chi ithum mayonda khaleina. Awui ningkatong chi ithum aja hili mathānda khaleina. Chieina Tangkhul Baptist Church na nathum katongali hāngkahaipa ro, Jishu Khristawui paokaphā hi mamalailu kajina. Ana na ili Varivarāwui nao sāngasakhaira kajina. Ithum hi politician wui naoli langmeikahai da. Kashāngwui naolila langmeikahai da. Khipākha azingli ithum maleiluimana. Ithum matonmeiluimana. Ithum hi khayākalāk eina okathuina khipākhana nathumli maminamranu kaji hi pao hi church hina nathumli aja hi hāngkahaina. Nawui otpamlila, nawui lairik katamshiplila, khipākhana nali machipatranu. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui naomayarana, naongalāvana. Nali kashunglāk eina Varivarāna pangshap mikahaina. Khipākhana nali chi eina makhuithuingasakmanu. Varivarāli shitsangda zatda khalei ithumbing, atam mashirangkhawui vang, awui kharing zat chi zālaga ithum mavānlākla aja rāshungda leida khalei. Awui kharinga uruokli shokda khalei tara chi manglaga ithum aja rāshungda chirda leida khaleina. Aja hi ishi church wui anniversary kashini da. Kashini hi Sabbath thangdala. Sabbath hi ngasāmkakhui atamna. Zimiksho eina yangakha Sabbath thang hi ngasāmkhui ot haina. Pangshap hi shimānkahai chi samphanglui. Yaronda leilakha yangmokpuili lui shangvā shangvā chi. Monday eina Saturday eina tangda lui vāra. Sunday hiya ngasāmkhuira. Sunday honsanlāka. Kaje lui khavā atamli Monday to Saturday lui khavā hi chotlākda. Yokpak singlaga. Kha Sunday li hon, ithum honsanlāka, kajipava chithang chi ngasāmkhuira, chithang chi mathānkhuira kaji leo. Phasā mang ithumwui pangshap hi khaung mang maningla, Sunday thang chiya khongnai ram chili meishum zat china. rihālila, thawailila, ithum hi ngalāva, ngalānaowui shimli thāda huizat chine thāda yang. Ngathor shong akhali vā, ngashun shong akhali vā, thāda vā chine. Chieina Sunday, kazin shong chi, shimung chieina va pangshap chi, ungngaisa, ungngaisa, chine. Aja kum kashine kum hi, ithum saikorawui vanga, na iwui vanga, khangasām pangshap khaunga kum ngasāranu. Pangshap shimānkahai, vision kateokha mamachākahai chi, ajakumva tharmeida kathei vision ngasāranu, pangmeida pingmeida okthuida khaleiya ngasāranu. Kala Sabbath hi zimiksho mang eina maningla zingkum einala yangde. Zingkum kashine, kala shānta mamānakha Jubilee zingkumla leilui chinda. Jubilee zingkum chithang chiliya, atam chiliya, leimanla kokmi. Raopamli leikasābing chili ningkhānla mi. Ajakum anniversary, kashine anniversary hiliya, nawui leiman leisākha, Varivarāwui lukhamashan manga eina kokmichao haoranu. Na kachikathā apamli raopam sāda pamda leiakha, Varivarāna lumashanda ningkhānmi haoranu. Varivarāwui sokhami, makhavāt pangshap, ningkhān lukhamashan chingri kahai chi, ithum saikorawui ngasāranu ajakum hi. Amen.